Nasty. Oh, yeah, boom, look at that. Oh. Stundum svona ef ég er ekki að gera eitthvað rétt þá fyrir síminn alveg að hyksta og tökur og gefur hvað allan andan tíma að gera og svo þegar ég búin í fyrir og búin að þessu að það var búin að taka svona langur tíma að gera skriða textar og allir og svo seti ég takið það bara á Facebook feil þannig að einhverju eru að blokkera út að ég og ég bara voru ég að tala við á hana í stuttu vídeoinn að Instagram og þá fætti að já, ég glýnt að merki þetta undir því frábært prófaði síðan aftur eftir ég tók hérna myndir á hérna merkingunni hérna og þarna stendur húsgagnar hreinsun hreinsandi fyrir alla muni og ég fatta hann þetta sófinni að mömmu hann var hvítur og hann hún svolítið sjokklegur Það sá líka sófana heima hjá Ingva á Hjördísi sem mann svona, finnst eiginlega bara að vera ónýtt eða veist það getur þess að glöggi getur verða þessu og þeir getur með heitri guð líka þín og það er sótt eða það er bara hjú, hjú, nýr þannig að nefna þetta við hann Ingva og Þeir eru ekkert svo mikið pening ef við komum við sjálfur aukvöldir og í snýju upp á hendina að bjögga hans Ég heita hann til að gera verið yngra því að það þekkist alveg Það svona þegar voru sigur í kærinu, sigur í hóknum þannig að það svona einhver rýmur Þeir veit að báður og þeir eru báður fólk í Garabær og þetta fín leið til að brjóta í sín Já, prófa að kynna hverjum og aðtökur til að við bara erum búin að dæna vatna hana því að hann var í úr hínu hverfinu og eins og ég gerði mig Geir Horti og þau að því að þau voru með sjálfstæði þá bara var ég þegar fram svona ákveðið þá var ég báðið og kannski sem eitthvað virtist eða eitthvað þá bara fekk ég staðfistir á ekki eins og því ég hitti þá voru þau bránskýtarnir Alla hann hefði mig á tinnu og Sigga Gunn smíð og hún var aldrei pyrrið á hana það var ekki tilbúið svo oft ég sko Það þetta dróst alveg töluðan tíma sko En hérna þau vissu það að það var að vera að gera þetta rétt og menn voru að gera sitt besta Þá ekkert Það gefur mér engu gott að vera að pyrra það og láta að fólki líða illa yfir það Já, þú veist, ég segi það ef að fólki líka standa sig þá það náttúrulega annað Ég ekki að klára það sem það alltaf að gera en ef að eru tafir sem eru óhjálfgaman við og ég vil kemur það að maður breytti einhverju eða eitthvað þá getur maður ekki verið að setja ykkur að kröfur þannig að næstu þú kemur þá sér það að þetta er ekki á þeim stað Það er búin að setja einhverja viðmið sem eru ekki að voru aldrei raunhæg svo með Arnar og Arnar hérna í kletti á Gaman Kristus hverja einsta verki þá var hann með einhverja fáralega dagsetningu ég svona nei ekki þrjá viku, þrjá mánuði frekar nei, þrjá mánuði, þú klikkar það var sko með maður ég sagði að það er yngar sem fyrir að henda þessu minni það maður svona ég nenni ekki að taka undri þetta með sko, ég ætla ekki að ég ætla ekki að vera nei, það gengur aldrei, ég ætla ekki að vera sákvæður heldur en og ég fylgta verkinu það voru á talaðinu og það ég sagði Það er ekki bara betra að setja Það hafði maður ekki alltaf við vonguð Nei, maður er að setja smá pressa á sig Það veist Það er svo fullt á því að maður er alltaf eftir á allt Það er mikið betur að segja að vera þrjá mánuði og klára þetta á tveim
þá eru allir ána. En ef þú segir þrjár vikur og þetta tekur síðan þrjár mánuði, þá eru allir búin að vera að pirra þeir í tvo mánuði. Og það dregur svo úr manni orkun að sjá aldrei það gera sem að þú ætlaðir að gera. Þú verður alltaf að heyra að þú sitt alltaf á eftir á öllum og þetta sé eitthvað standa að veist. Það fann ég mér sig að Gunn að hann hafna var aldrei að lofa meir en hann gat staðið við og ef einhver smiður gerir ekki eitthvað nógu vel þá beið hann eftir honum þegar hann getur komið. Hann bannaði öðrum að laga þetta bara, þú veist, hann gerir það bara núna í þetta skipti og þetta gerist ekki aftur. Og það alveg rétt. Ef að ég verið að flýta mér í einhverju verki og verið að vonast til að sleppa með eitthvað svo ekki slopp, þá hef ég vitað upp með sökina. Og ég passa mig á því næst í fyrir verkefni að gera ekki þessi mistök aftur og verið eitthvað að reyna að svindla á einhverjum tímum með að það líka með átt að þegar hann byrja bara að spasla. Það var spasla þegar hann var húsan því gara upp í húsa, upp í þannig að gafa allir. Þá vegginn ég og allir skakki, hann bara með að koma að hjálpa sér og ég að það var hann bara sprauta sandspasli í vesturblettina og alveg geðveikt þykkt og það var engin hit í húsinu. Við komum daginn eftir, það var þetta bara allt rennandi blett. Já, það